Jehova kule ndawo. Akuyona eyethu sengeyakho. Siyinikele esandleni sakho. Le ndawo eyakho mongcwele. Sethemba wena libo labakholwayo. Bande kaDavide inkosi. Pheme ukuphephela. uNkulunkulu owayekhona umhlaba ungakasekela. Wena osaziyo usazi nangamagama. Akakho njengawe, akakho ongafananiswa nawe, akakho ongalinganiswa nawe. Uyinkosi yesikhathi nalamhlanje. Uyinkosi enamandla nalamhlanje, akekho ongafananiswa nawe Nkulunkulu wethu. Wena okwaziyo ukungenelela ey'mpilweni zabantu, wena obona ukukhathazeka kwethu, wena obonelelayo, inkosi yesikhathi, wena wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Nkulunkulu Abrahama, Nkulunkulu waJakobe, Nkulunkulu ka-Israyela, sibiza wena namhlanje kusihlwa. Siyakholwa ukuthi ukhona kule ndawo, siyakholwa ukuthi ukhona kule ndawo. Hayi indawo yase-Abura, Jehova, siyibeke esandleni sakho, Nkulunkulu wethu. Imiphefumulo kule ndawo siyibeke esandleni sakho, Nkulunkulu wethu. Bonke abantu abeza kule ndawo sibabeke esandleni sakho, Nkulunkulu wethu. Hamba hamba ngenkulunkulu emagcekeni ale ndawo, ey'tradini zale ndawo. Hamba hamba ngenkulunkulu every room of this place. Every center of this place. Hamba hamba Nkulunkulu wethu. Nyakazisa Nkulunkulu wethu. Zamazamisa le ndawo Nkulunkulu wethu. Angeke sibeke intende, sibekele into engekho. Sizonyathela Nkulunkulu. Sizonyakazisa Nkulunkulu. Size kuwe ngoba siyakwazi. Uyakwazi ukunyakazisa iy'sekelo sendawo. Size lana Nkulunkulu sothula wena. Ukugula kuyakwazi, amadeveli wosiphaza ayakwazi, olamlambo bayakwazi, otokoloshi bayakwazi, abathakathi bayakwazi, benzi bobubi bayakwazi. Biza wena Nkulunkulu wethu. Oh Jesus Christ of Nazareth, u-Alpha no-Omega baseZimbabwe bathi uJehova Chikopokopo, sibiza wena namhlanje, amazulu athi ngumveli na sibiza wena namhlanje, sabela kule ndawo Nkulunkulu, sikubize kaningi wasabela, siyethemba namhlanje usengasabela. Siyabonga Mangwele ngokunyathela kwethu kule ndawo, siyakholwa ukuthi usukhona, siyazi ukuthi usukhona, ngakho siyamemezela sithi siyakudinga kule ndawo. Akungabi khona into esiyoyenza ungekho, akungabi khona into esiyoyisho ungekho, akungabi khona Nkulunkulu okuyokwenzeka ungalawulwa wuwe. Sibiza wena Nkulunkulu wethu, sibonakalise our God and our Father. Abanye bathembele konkulunkulu babo, abanye bathembele ey'gubhini zabo, abanye bathembele ey'khoveni zabo. Thina sethemba wena, sethembe wena Nkulunkulu wethu, sethembe wena our protector and our God, God of all soul winners, God who is in the business of winning souls, God who is in the business of revealing himself kubantu bakho nabantu bakho. Siyabiza kule ndawo, siyabiza kule ndawo, abalahlekile babatholakale kule ndawo ngegama likaJesu. Abangakasindiswa ilanga labo lokusindiswa namhlanje ngegama likaJesu. Abangabazi ubuso bakho abakubone namhlanje, abangawazi amandla wakho ababone namhlanje, abangakuboni ususa izinto qala ngabo namhlanje, abangakholwa ukuthi ukhona vela keNkulunkulu bese uyayibonakalisa. Wawungeke uvule ulwandle olubovu bese uhluleka ukuvela namhlanje, wawungeke usukumise ishosha bese uhluleka ukwenza namhlanje. Ubaba kitha, uyindoda yabafelokazi, ngegama likaJesu sibiza wena kule ndawo. Wena wathi awusisodwa, usiya nomoya ongcwele. Simile kule ndawo, siyamemezela moya ongcwele, sithi yehla namhlanje, nyakazisa isigodlo sobumnyama ngegama likaJesu, nyakazisa isigodlo sobumnyama. Abeze bakule ndawo, abafembayo, abalumbayo, abathakathayo, abenzi bobubi, ngegama nangegazi likaJesu Kristu waseNazaretha, zwakala Nkulunkulu wethu, yiza ngephimbo lakho, yiza ngokunyakaza, yiza Nkulunkulu, nyakazisa indawo, yiza ngomlilo qothulayo, yenza Nkulunkulu ongakake wakwenza ngokuhlula abanye, sale ukwenze manje. Namhlanje usengaba inkosi ephilayo, usengaba inkosi ebonakalayo, usengaba inkosi ebonelelayo, usengaba inkosi ephilisayo. Vela kule ndawo. Siyakwethemba Nkulunkulu wethu and siyakholelwa kuwe ukuthi masekufike wena nasiphi isimo siyalalela, masekukhona wena nasiphi isimo siyalalela, sidle ngamandla Nkulunkulu. As the sons of Elohim under the new covenant, size ngokukholwa Nkulunkulu. As the sons of Elohim under the new covenant, we believe in our Lord and Savior, we believe in your saving power, we believe in you. Thank you, Father. Thank you, Father. Simshayele izandla uNkulunkulu. Oh, Holy Ghost, we need you, yes, we need you now. Oh, Holy Ghost, we need you, yes, we need you now. Singing, oh, can I hear the voices? Holy Ghost, we need you, yes, we need you now. Mr. Place, simshayele izandla uNkulunkulu. Hallelujah. Ah, asisodwa kule ndawo, ukhona uNkulunkulu wethu. Abekho labantu kodwa ngiyokhuluma nabo. Asisodwa namhlanje, ukhona uNkulunkulu wethu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu ukhona kule ndawo. Sandla sembithi izulu nomhlaba. Saze saba nobaba. Saze saba noNkulunkulu. Saze saba nobaba. Ongakhonzi uNkulunkulu ukhonza ubani? Ongamthandi uNkulunkulu uthanda ubani? Oh Jesus, we love our Father. Oh, how we love our Father, in the name of Proverbs 2 verse number 8. Welcome to the house of God and welcome to the sphere of God and welcome to the zone of Elohim. I believe that today is your day and I believe that your time has finally come. You being here is a proof that namhlanje uNkulunkulu uzozibonakalisa. Bekangeke akulethe la angeke azibonakalise. Ula ngoba amandla asezulwini adedelwe kule ndawo and ubaba uzosibonakalisa namhlanje. Somebody read for us, please. Egcina izindlela zokulunga, elondoloza imikhondo yabathembekileyo bakhe. La. Qhubeka. Khona uyakuqonda ukulunga nokwahlulela neqiniso, yebo, nezindlela zonke ezinhle. Ngokuba ukuhlakanipha kuyakungena enhliziyweni yakho. Verse number 8, please. Verse number 8. Egcina izindlela zokulunga. That's good. Elondoloza imikhondo yabathembekileyo bakhe. All right, no problem. Can we read in the English version, please? He protects those who treat others fairly No. and Qhubeka. guard those who devoted to him. Iphinda futhi. He protects those who treat others fairly Good. and guard those who are devoted to him. Hallelujah. Let me read from my version. The Bible says, "Now he guards the paths of the just and he protects those who are faithful unto him." Lo nkulunkulu esikhuluma ngaye lana, he protects and he guards the paths of the just and he protects those who are faithful to him. Enkonzweni yasetendeni namhlanje, emvuselelweni, asikezi kuzothula okunye, sizele nje kuzoveza uNkulunkulu okwaziyo ukugada umzimba. Abekho labantu, size noNkulunkulu okwaziyo ukugada umzila. IBhayibheli lithi lana uyakwazi ukugada umzila. The Bible says he guards the paths of the just. UNkulunkulu wethu uyakwazi ukuvikela umzila wolungileyo. That is why sine boldness under the new covenant that okuba ngeke kwenzeke kithi ngoba kunoNkulunkulu osivikelayo. E-Abura namhlanje kusihlwa asizanga nesipakpak samanzi. Amanzi, asizanga nama envelopes wesa, asizanga nezinto ozoyiphatha ujike nazo. Size nendoda ekwazi kuvikela umuntu, size nendoda ekwazi kuvikela umuzi, size nendoda ekwazi ukulungisa impilo yomuntu, size nendoda ekwaziyo nokulawula impilo yomuntu, size nendoda ekwaziyo nokulusa impilo yomuntu. LiBhayibheli lithi he guards the paths of the one who is just. Olungile indlela zakhe ziyakhanya, olungile indlela zakhe iqondile, olungile indlela zakhe zinoJehova. Mawusazi ukuthi ulungile, awusabesabi ngisho nabathakatha, awusabesabi nabenzi bobubi, ngoba olungile uvikelekile, olungile usatshwa aze satshwe nawusathane, ngoba uJehova guards the paths of laba abalungile. Angazi ngizele bani lana, kodwa ngingazizeli mina, ngizele wena. I'm here to tell somebody here, ukhona uNkulunkulu ovikela abantu bakhe, ukhona uJehova ovikela isizwe sakhe. Wakhetha uJehova, ukhethe kahle, wahamba noJehova, uhamba nengadlangadla, umhlelembisi wamagebhugebhu. Inyanga yakho estronga ayenzi nexa, kungavela ubaba wethu ongumhlelembisi wamagebhugebhu. Azanga nokunye, alikho elinye igama elinamandla ngaphandle kwelaJesu, ayikho enye indoda esiyoyiphakamisa ngaphandle kwaJesu, asikho futhi esinye esiyosiveza isiphambano ngaphandle kwaleso esaphakama eGolgotha. Size nendoda yesikhathi, size nendoda yasezulwini, azala kuzobukwa lana, size noNkulunkulu obonelelayo, azala kuzoshaya izandla lana, sizele kuzoveza uNkulunkulu obonelelayo. In the name of, please avoid tension at all cost. U-Inosa akabuye esontweni. Please avoid tension at all cost. U-Inosa akabuye esontweni. Ngenza kwethu ngilekele lena, angithandi kusebenza ngedwa. I can feel when something is about to go wrong, so listen to the prophet. Khuluma nani manje, lo Nkulunkulu esimlethe namhlanje uyakwazi kuvikela umuntu. Abantu abakho, they will be protected from bantu abakidnap abantwana. When you have God, umuzi wakho will be protected from abantu abagalayo. Why sisho njalo? KunoNkulunkulu, hayi ngoba kunoprofetha, but there is God. When we have God, you are protected. Ongenayo uNkulunkulu ufana nendoda ehambaze, ongenayo uNkulunkulu uhlubulile. Once you have God, wembathisiwe. Adam, Adam, ukephi na? Genesis chapter number 3, athi Adam, ngiyifihlile, ngoba kasekho endaweni ashiye yona uNkulunkulu. Angaze ngikhuluma nobani na? Wasuka ndawo uyahlubula, wasuka ndawo uyalahleka, wasuka ndawo iyaphesha ikhabalika, walahla uJehova, uyalahleka na. Listen to this. He guards the paths of the just. Yazi sihlelana nje, akukho kubi okungenzeka empilweni sethu, because kunoJehova sivikela. Kunini basifungela, kunini basihlwebhela, kunini bathumela izinto, kodwa sobe sivikelekile. Uyasondla, uyasilonda, uyasilondoloza, uyasivikela, because he is God. He guards the paths of those who are just. Immediately mawuthatha uJesu, into yenzakalayo kudeploywa ama-angels. Every time uhamba nelibo labakholwayo, akukhulula botokoloshi lana, kukhulula ama-angels to protect your life. Sihamba nje sivikelekile, sivikelwe uJehova, sivikelwa ingelosi ezivela ezulwini. Lithi zihamba nalibulo labofakaza, lize lithi encwadini yamaHubo kunengelosi ehlala duze nabantu baNkulunkulu. The angel of the Lord encamps around the righteous. Mamami, bayakuyena babathi udinga isiphandla ukuze uvikeleke, bayakuyena babathi udinga umsebenzi, kuhlabela abaphansi ukuze uvikeleke. The devil is a liar. My God will protect you. Awudinge nyanga, awudinge muthi, awudinge sibede, awudinge msebenzi wabantu abaphansi. With God all things are possible. With God your property is protected, your soul is protected, your life is protected. Nathi banoJehova, abahlala kuye abesweli. Lize lithi iBhayibheli bafana nentaba yaseSiyoni. Engenakubola, engenakunyakaziswa. Somebody shout, "I have Jesus." Listen, please. He guards. Kathi umzilo loNkulunkulu. He guards the paths of the righteous. Simile njena sikhathi uJehova. Simile njena silondolozwa kuye. Afike emini, bafike ebusuku. Athumele emini, bathumele ebusuku. Kodwa silondolozwa uJehova. Yabona, bawunoJehova uvikelekile. BawunoJehova usafe. BawunoJehova ayikho into abangayenza yenzeke. Umshado wakho angeke as long as ubike uJehova. Umsebenzi wakho angeke uphele as long as ubikela uJehova. Into zakho angeke imosheke as long as ureporte kuJehova. Somebody say, "I need Jesus." Shout, "I need Jesus." Into oyidingayo, Philisa, akusona isembatho esisha. Ah, into oyidingayo yile ndoda yasezulwini. Once you have Elohim in your life, so uvele uvikelekile. The Bible says he guards the paths of the just. He protects those who are faithful unto him. Sethembeka kuJehova, uyowethembeka ey'mpilweni zethu. Sathembeka futhi kuJehova, uyowethembeka ey'mpilweni zethu. Angisontela ukuthandwa ngumfundisi, angisontela ukuthandwa abantu bendawo, ngisontela ukuba faithful unto my Father, ngoba lithi uyabavikela aba-faithful kuye. Angazi namhlanje uthi ubuya kuyiphi isemona noma kuyiphi isevisa, bakuthembise ini, kodwa ngizokwethembisa eyodwa: uyavikeleka bawethembele uJehova. Jeremiah 17 verse number 7 and 8 lizethi iBhayibheli: ubusiswe umuntu othemba lakhe likuJehova nothemba lakhe linguJehova. The minute you trust in the Father, he entrusts stuff over your life. Lize lithi ufaniswa nesihlahla esitshalwe ngasemfuleni, emaqabunga aso ahlezi aluhlaza, lithi thela ithelo ubusika nehlobo. The reason mawukaJehova uvikeleka, uglowa, is because ubaba will make sure you succeed in every endeavor as long as uthembekile kuye. The biggest issue with abantu bakulamalanga, abakamethembi uJehova. Hayi, abekho labantu, kodwa ngiyokhuluma nani namhlanje. Ngazalelwa ethendeni mina, ngazala ngakhuliswa umpostoli mina. Ngizokhuluma nawe namhlanje. Ayikho enye into ekumele uyethembe ngaphandle kwaJehova. Wamemeza uPetro wathi alikho elinye igama esiyawusinda ngalo ngaphandle kwelaJesu kuphela. Alikho elinye igazi eligeza isono somuntu ngaphandle kwelaJesu. Usile, please. Mawungakagezwa ngegazi lewundlu, izono zakho siyakathethelelwa. Uyahlaba imbuzi, uzohlabe namakamela, angeke izono zakho yithethelelwe. Uyahlaba imbuzi, uzohlabe namahashi, uyogeza, uzugeze ngaso sonke isiwasho, ungakagezwa ngegazi kuyophetha. Akusimnyama ngoba uthakathiwe, kumnyama ngoba ukukhanya kafiki kuwe, kumnyama ngoba usengakambuleleki. Ukukhanya kuza noJehova, ukukhanya kutholakala kuJehova. He is our light, he is our life, he is our truth. Mawungekho kuJehova kuyohlezi kumnyama. Umuntu ongasindisa impilo yakhe iyafana nendawo ene-load shedding, iyafana nendawo efe i-substation, iyafana nendawo engakafakwa ugesi. Ubelo kakhanyisa amakhandlela elibovu, elipinka, eliyellow, eligreen, elimhlophe, kwayo ukukhanya kanako. Matthew 5 down by the verse lithi sikukhanya kwezwe. Angidinge khandlela mina. I have Christ in me. I am the light. Shout with me, "I am the light of God." Simela ukukhanya ba. Impilo yakho hayi ukuthi imnyama ngoba uthakathile, impilo yakho imnyama because akekho khanyisa. Jesu langa lomphefumulo, akumnyama masewukhona. Jesu langa lomphefumulo, akumnyama masukhona. Oza nokukhanya uJehova, akuyona inyanga, akusona isangoma. Oza nokukhanya uje. So impilo yakho yohlezi imnyama mawungekho kuJehova. Kuyophela imbuzi, kodwa ngeke kuphele inkinga. Kuyophela inkukhu oyogeza ngazo, kodwa ngeke kuphele inkinga. Kuyophela iy'mpande oboloku uyikhotha ugeza ngazo, kodwa ngeke kuphele inkinga. Umuntu oyi-problem solver, his name is Jesus. Umuntu oletha ifavor. Living. Impilo ikuKristu, impilo ingoKristu, impilo idinga uJesu. Is there a place? Mazulu athi adinga inkani, thina sithi sidinga uJesu. Ayayayay, abasuke naTani bathi uyayidinga inkani, kodwa mina ngithi udinga uJesu. Abanye bokutshela bathi udinga umsebenzi, mina ngithi udinga uJesu. Abanye bokutshela ukuthi udinga ihiya or amagobonga, mina ngithi udinga uJesu. Abanye bokutshela ukuthi kumele uyogeza emfuleni, mina ngizokutshela ukuthi udinga uJesu. Abanye bokutshela ukuthi kumele uhlabe, mina ngithi udinga uJesu. Kunendoda eyahlatshwa ngelethu, kunendoda eyahlatshwa ngenxa. Hallelujah. In God we trust, in God we. Once you are in God, the love of God doesn't allow you to walk alone. Once ungaba kuJesu, awuhambi uyi-one. Once ungahlala noJesu, awuhambi uyi-one. Lize iBhayibheli uyaleze izingelosi kube zikubambe ngesandla. Usi lento yabantu abanoJesu la, lento yabantu abakuJesu la, unema-bodyguards akho akamoya, une-escort yakho yakamoya. As long as you have Christ, somebody said, "I'm protected." Anyone who is a lover of God walks with covering. You are never going to walk without cover as long as you are in God. You see, when you have God, there is a covering over your life. UJehova umelusi wami, angiyoweswela lutho. Psalms 23. Ayabekho labantu. Psalms 91 lithi yena usifihla la. Once singaba nobaba usifihla la. Bafeyile abantwana ngapha, bafeyile ngapha, abakho baphase. Why? You have Jesus. Impilo yakho ihlezi right because you have Jesus. Proverbs 3 verse number 1 to 2. Umuntu onoJesu malanga wakhe they become lengthy. Umuntu ongenawo uJesu, noma simbona nasontweni namhlanje, ubuso bakhe mbashile obuphashile. Umuntu ongenawo uJesu akana life. Noma umbhekile angadla ukudla okudlayo, kodwa uyabonakala ukuthi kunento emdlayo. Angagqoka kahle, kodwa impahla zikhothengiwe ngoba akanayo uJesu. Umuntu ongenayo uJesu, ngane zakwethu, akana life. Ngisakhuluma uze umlomo wakhe namagama akhiphayo kuthi ufe ahamba. Angifuni ukuze kule service lena uqhubeke kube umkhovu fire. Angeke after this service, phansi ngomkhovu, phansi, phansi ngomkhovu, phansi. Listen, please, umkhovu isithombe sento engathi iyaphila kana ayisekho. Hayi mina, bekhona ba umkhovu isithombe sento engathi iyaphila kana ayisekho. Baningi abantu bahle, bagqoka kahle, banawo nama-hairpiece nama-frontal, kodwa bayimikhovu, ngoba impilo ivela kuJesu owaphefumulela umoya ku-Adamu uNkulunkulu. Without God you don't have life. You start breathing when you are in God. Asikho isibusiso esingavela nenyanga, asikho isibusiso esingavela nomphakathi, asikho isibusiso esingalandela wena ngoba udinga izinto zomhlaba. Once you are in God, you are blessed with long life. Listen, please, with long life. Enye impilo yethu nje, noma abantu basifuna kangaka, bagcine bangasitholi. Into esenza siphile nosikhipha ogibeni lwabecuphi uJehova. Umuntu osikhiphayo ogibeni lwabacuphi uJehova, osisindisayo sebafungile babalamalanga bathi lobusika ngekuphela, kodwa kuyophela bona, bayophelela nayimali, ngoba ukhona osivikelayo, ngoba ukhona osithandayo, ukhona osesekayo, ukhona osibekele. Somebody say, "Jesus is my cover." There is extension of life as long as you have Jesus. Impilo yakho iya-extendeka as long as you have Jesus. Yabona, mina ngazi ngikhuluma nobani, kodwa ubaba uyangitshela ukuthi kunomuntu othola imessage ukuthi ukulist abantu abazoretrenchwa after this service, bazokubuyisela endaweni yakho. Kuyotshintsha ilista. The devil is a liar. Kuyotshintshwa ilista in the name of. He said, please, I know that uzela namhlanje uyagula noma okanye uyagulelwa. Sewazi ukuthi unesifo sakho, but because we present Jesus, abaya atakaya, the. Mayithi long life, bangene esipakupakweni sebisi. Mina nawe siyayi-enjoya le nto. Abangakasindiswa bayibona esipakupakweni sebisi le nto ethi long life. Thina esiphila khona ayabekho labantu. Buka nje abantu abasindisiwe bashaya nge-baby face, bahle labantu. You don't look your age when you are saved. You don't look your age when you are. Uyazi ukuthi abanye abantu uguga mncane ngoba kasindiswa, uguga amncane ngoba kasindiswa. Le nto yokusindiswa ikulethela long life and it brings peace and it brings what? Peace. Sinokuthula emoyeni. Yazi umuntu akasindiswa makuphonyotha umakhelwane kunento emsilingayo, makuphumelele umakhelwane kunento emlimazayo, makabona abanye baphakama kuze nqaphe, makabona abantu bashada ngoba akasindiswa, makushayelwa izandla abanye abantu. Umuntu akasindiswa uyi-narcissist ngoba ufuna okuhle kwenzeke kuye kuphela. But ihlololo, we are setting you free with Christ. You receive what is yours in the name of Jesus. Into emnandi ngoKristu ukuthi le peace akhuluma ngayo ayisho ukuthi ngeke bazame ukulwa nawe. Hayi ya, hayi ukuthi ngeke sibe nezitha, zikhona, but we are untouchable. Lithi no weapon formed against you will ever prosper. Bese kuthi bakhona bayohloma iy'ntshumentshu zabo, bakhona bayolungisa iy'mpaka zabo, kodwa ngithi noma bangaloya balanda amathambo ngisho embongolo, angeke uye phansi. Noma bangalanda silwane bani, angeke uye phansi. Somebody say, "I have Jesus." Peace. So just the absence of conflict. There is conflict. Bakhona abaphambana nawo. IBhayibheli encwadini yaProverbs 1 lithi uma umoya wombuso ukuvukela, ungayishiyi indawo. Kusho ukuthi mase uJesu manje kunomoya wombusi ozobe lokhu ukuvukela. Leda ngiyishiyi indawo. I'm not losing my position. I'm not losing my position. I'm not leaving my position. Why? Ngino Jesu ungifuna la. Kuyohamba bona kusale thina. Abantu bamba ngibatholi ba. Kuyohamba bona kusale thina. Kuyofa bona kusale thina. Yayihlo ngehlo ngane zakwethu. Ofuna phansi kwamba yena. Ofuna phansi kwamba yena. In the name of Jesus. Place. Oh God, good Lord, help me here. Proverbs 3 verse number 3 to 4. Yini enye into engiyithola because I am saved? Because I am saved. Let's go. Trust in the Lord with all your heart. He will direct your path. Ayikho into yami elahlekayo ngoba kunoNkulunkulu ongilayela indlela. Uyi-GPS, uyi-voice ye-purpose, uyi-voice ye-success, uyi-voice ye-submission, uyi-voice engilawulayo, uyi-voice yama-principles, uyi-voice yama-precepts, uyi-voice ye-prophecy, uyi-voice ye-productivity, uyi-voice yamandla. He is my GPS. He is the one that grounds me in grace. He is the one that leads me. Ngabe uDavid uthi noma ngihamba egodini lothunzi lokufa, angeke swela lutho ngoba uJehova unama. Why? He is my GPS. He is my God and my Father. Simelana selusiwe baba, simelana selusiwe. Iy'khova siyayibona kodwa nabo bayasibona. Iy'khova ziyafika emakhaya kodwa nabo benzani? When you're in God, you have what we call divine direction. Sekunomuntu othi ungangeni la, sekunomuntu othi ungezi la, ungakhulumi nalo. Khona into ethi ungaphakama, enye ithi ungaphambuki, enye ithi ungaziphakamisi, enye ithi ungaphenduli, enye ithi ungaphendukeli ngapha, enye ithi ungabheki nasemuva, enye ithi ungayibambi le khona le. Sekunevoice engilawulayo. Waze kunabantu esihlukene nabo ngoba kunento yakhuluma yathi phuma lana, ayisekho lento yenzayo. Ayangithanda ubaba, ayangithanda ubaba, ayangithanda ubaba. Kunabantu esaphuma kubo ngoba kunoJehova silawulayo. Kunabomakhelwane abangasasikhulumisi nobuhle because uJehova wasikhipha kitha. Kuney'hlobo zomndena ezingasahambi natha kwaya uJehova wasikhipha kibo. Bangithi landela uJehova, ngifuna ukukukhokha kule nkinga obhekene nayo. Kunabangani abebincwadi zethu, wasikhipha kubo uJehova. Kunabangani abebiyikhwama zabantu. bethu wasikhipha kuyiJehova. Kunabangani abakhohlakele basalungisa ishoshomane wasikhipha kuJehova. Namhlanje ngiyamemezela, angikwazi ukubekephi uSathane, kodwa kuleyo lonto kuthiwa siyakhipha namhlanje. Le ndawo uSathane akubeke kuyo ye-suppression, ye-oppression, ye-depression, awumemeza mkhamila. As long as you have Jesus, he will direct you out. Abanye basho ukuthi uyofunjela, bebangazi ukuthi siyodibana namhlanje. Basho ukuthi uyofusona, bebangazi siyodibana namhlanje. Afika uJesu empilweni yakho, zaguquka izinto. Afika uJesu empilweni yakho, zaguquka. Angazi bakudlisani, because there is Jesus. Iyaphupha namhlanje. Angazi ebaleni lakho kunani, ngoba sekunoJesu namhlanje. Iyaphupha namhlanje. When you are born again, le ndaba ye-divine direction is no longer spiritual, it's now biological. Le ndaba yakho yokulayelwa, yokukhonjwa indlela, ayisasinto yakamoya manje, seyinto ephila egazini. Le nto seyilaga ngoba sewungumntwana kaNkulunkulu. Le nto yokuvikeleka seyisegazini. Enye i-protection awusayekhulekeli, seyivele ireleaswe nje mawuphume endlini. Okunye ukuvikeleka awusakufasteli, sekuvele kuphume nje uphume endlini. Sezihamba sivikelekile because we are in God, we are in Proverbs 3 verse number 9 to 10. When you are in God, there's what we call overflowing provision. Overflowing provision. Le ndaba yokukhuluma nge-wealth, ububhizi nge-Betway ayisebenzi basukaJesu. UJesu unendlela yoku-overflowisa izinto. Ukuyekelisa ukugembula uJesu. Ukufundisa ukusebenza uJesu. Because ilegacy yama-gamblers ithuna ngane zakwethu. Ukuyekisa ukugembula uJesu. Akuhlanganise nabantu abaphilayo. Ufunda ukwakha imali ngendlela eqotho nangenhlakanipho futhi. Bafazi bayavukela baba, omama bayavukela baba, osisi bayafunda baba. Abalindela indoda enemali, abalindela umuntu odrive i-Ford Ranger. Ah, abantu abayafunda, abashunyayelwa yithi ke banjalo, bayimisele emfundweni, babhizi namanje. After the end of this service, your doors will be opened in the name of He provides, he provides. Kunabantu abasho ukuthi uyosola uzofa, ngoba ngazi ukuthi ngilethe i-provider namhlanje. Ayi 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 ayi, ngoba ngazi ukuthi niza ne-provider namhlanje. NoNkulunkulu esiza naye uyanakekelana, uyabonelela. Wamemeza u-Abrahama wathi entabeni kaSomandla uyabonelela. Awuthi batshela ukuthi ukhona uJehova uzokunakekela. Ngiyazi ukuba khona kwami la kuyoqanula abaningi. Ngiyazi abanye, hhayi ukuthi abangizwa, bayangizwa manje, bayasho ukuthi angaqeda hamba, kodwa ngiyobe ngihlanyela. Mark chapter number 4, angizanga ngokunye, ngizele kuzohlanyela. Anginandaba bangibuka kabi, bangikhulumisa kabi, kodwa sohamba sihlanyela. Abangizwayo bayophumelela, abangizwayo bayophakanyiswa, abangizwayo bayophuma odabeni nasekushina, abangizwayo bayakhululeka namhlanje. Awuthinta abathathu uthi siyakhululeka, siyakhululeka. Osista, angeke usibone isidingo, oh Jehova, sokudayisa imisango base uJesu. Hayi hayi, angeke usibone isidingo sokudayisa imisango base uJesu. Hayi hayi hayi, kwa-ele Nkosi yami akangashayi no 8, uyowenza njani ukhale ele kangaka? Isidingo sokuthenga insangu angeke sibe khona angazafika uJesu. Isidingo sokubhema ama-drugs, udayisa ama-drugs, angeke sibe khona angazafika uJesu. Shintsha impilo yami, guqula impilo yami Jesu, in the name of There is overflow and you become an overcomer when you find Christ. When you receive Christ, there is overflow. Yazi kumnandi, siphila kamnandi. Yazi noma ulele ngeklabishi nangepapa, ubonakala ungathi uhlezi ukudla isalmon, kanti uyothi uJesu usinakela wena. Angazi ngizobathini lapha. UJesu masekazinakela wena uthi ugqoke iy'mpahla zakhe ey'shibhu zaso-Mr Price. Bathi uthengaphi my sister? Ngoba uyanakekelana uJesu. In the name of Proverbs 8 verse number 8, 17. Njengoba uqalile ukungilalela uyezwa ukuthi angakulethela indafundafu la. Ngilethela ivesi le. Scripture after scripture. Angishumayeli from inspiration, ngishumayela from revelation. So angilethi indavundavu la. Angilethi into engiyicabangile. Ngiletha into from scripture. I'm giving you revelation. Thina bathu yathi thatha isambulo sambe sekhaya. Ngeke ufunde lapho Constance, Proverbs 8 verse number 17. I love those who love me. Indoda ovyanele intethe akekho sithakathayo. For Umunye obona intethe phela athi ha basikasela. No, intethe lena nje kunotshani sisehlane lana vele izovela. Funda. Ingcebo nodumo kukimi. Ukunotha okumiyo nokulunga. Isithelo sami sihle kunegolide. Inhlakanipho lekhuluma la. Verse number 17. Ngiyathanda abangithandayo. uNkulunkulu uthanda abamthandayo. Hayi abasontayo abamthandayo. Hayi abezetendeni abamthandayo. Ayayayayaya. Inkinga yenu mina ngithanda isonto hayi uJehova. Inkinga yenu ngithanda ukukhwethwa hayi uJehova. Inkinga yenu ngithanda ithomoya hayi uJehova. Inkinga yenu ngithanda ukubukwa hayi uJehova. Inkinga yenu ngithanda ukwaziwa ukuthi niyasonta hayi uJehova. Awumemeze Constanza lithi ngithanda Ngithanda abangithandayo. Ngithanda abangithandayo. Ayabekho labantu ngapha kumbe ngabathola ngapha Nkosi uJehova uthanda. Phansi manje. Thanda abamthandayo. Hayi abathanda ukugqoka kahle. Hayi abathanda ukuvela esontweni bakhona. Hayi abathanda ukuvela esontweni basaba-attendile. Abamthandayo. Abamthandayo. Sesinabazalwane ley'nsuku zokugcina. Bathanda nje ukuvela nomfundisi wase-EPC. Bathanda lokho nje kuphela. Bathanda ukuvela nomfundisi wejiwa khona. Hayi ngoba bathanda uNkulunkulu. Bathanda ukuvela nomfundisi onabazalwane abaningi. Bathanda igama, hayi uJehova. Bathanda ukuthi esontweni kunabantu abakhulu. Hayi uJehova. UJehova uthanda hayi abathanda amadoda abamthandayo, hayi abathanda iso abamthandayo, hayi abathanda isiwasho abamthandayo, abathanda ukufemba abamthandayo, hayi abathanda ukukhuluma ngama-tongues abamthandayo, hayi abathanda ukuhlabelela ababo. Amosheka ke manje. Amosheka ke manje. Uthanda abamthandayo. Ah, uthanda abamthandayo. Ah, awuthanda abamthandayo. Wena uzela ikari la. Thina sithanda yena. Wena uzela ukuphiliswa la. Thina sithanda yena. Wena uzela umuzi la. Thina sithanda yena. Uyabonakala umuntu othanda uJehova. Uyabonakala umuntu othanda uJehova. Uyazwakala umuntu othanda uJehova. UJehova uthanda. Oh, good Lord, have mercy upon us. I love those who love me. Uyamthanda na? Uyamthanda. Zamele sihambe kakhulu bese singakubuze. Uyamthanda na? Thanda na? Kanisa abathanda ingoma zesonto. Abathanda uJehova. Ngifuna abathanda isonto mina. Ngifuna abathanda uJehova. Isonto nokuthanda isonto kuyalandela. Uyathanda igama lesonto kuyalandela. Ukuthanda imali kuyalandela. Ukuthanda ukuphumelela kuyalandela. Uyacebisana uJehova ukuthi uyamthanda na? Uyaphumelisana uJehova kodwa uyamthanda na? Uyaphakamisana uJehova kodwa uyamthanda na? Okuze bakhe noma engasoke umthetho angikwesabi akhona ama-bodyguard awungelekelela uyabethanda na? Do you love Jesus? Do you love Jesus? Do you love Jesus? Do you love Jesus? Ngoba sendaweni la sokuvezela khona iBhayibheli wathanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe. Akanikelanga ngesavana, akanikelanga nge-VSOP, akanikelanga ngotshwala, akanikelanga ngebhiya, akanikelanga ngesinefu, wanikela ngendodana. Akanikelanga ngenkomo emhlophe. Akanikelanga ngenkukhu emhlophe, akanikelanga ngembuzi emhlophe, wanikela ngendodana. Uyamthanda na? Oh, yababa le-altar. Uyamthanda na? Uyamthanda uJehova. Asimane sihambe nawe. Cela uma uvuma uzivumele wena uyi-one. Uyamthanda na? Because i-personal le ndaba le. I-intentional le ndaba le. I-personal le ndaba le. Futhi i-intentional le ndaba le. Ah, asikakuforce. Kumele uzikhethele wena baba. Abanye bakhetha utshwala, wena funa ukhetha uJesu. Abanye bakhetha iy'nyanga, wena funa ukhetha uJesu. Abanye bakhetha ukufemba, wena funa uzikhethele uJesu. Abanye bathi uNkulunkulu namadlozi, wena funa uzikhethele uJesu. Abanye bakhetha abaprofethi, wena funa uzikhethele uJesu. Uyamthanda? Ngeke kuthiwa uyamthanda ungamfuni. Evesini liyangithanda, liyangichaza, lithi I love those who love me and those who seek me will find me. Utholwa ngabamfunayo. Oh good Lord. Akuyona imvula le. Uthi uyokuthola nomsendlini kwakhe. Uyafuna uJehova. Athi mfuna uJehova ngensuku zobusha bakho. Bese ethi mfuna senokutholakala. Yes, mfuneni uJehova senokutholakala. Funa uJehova senokutholakala. Uyamfuna na? Ngoba thina sizele wena mawulahlekile. Uyamfuna uJehova na? Bese siletha uJesu namhlanje. Siletha indoda yesikhathi. Siletha indoda yasezulwini. Asiletha umphemo wokuphephela. Siletha ubaba okwazi kusiza umuntu. Le guilt ne-shame oyizwayo uyosuswa uJehova. Ukuzibulala ngeke ukusize. Ukugeza ngeke ukusize. Ukupeyinda ngeke ukusize. Ukufutha ngeke ukusize. Ukugabisesa amabhidana namafinda awu-7 angeke ukusize. Ukuphakatha abantu angeke ukusize. Ukuganga angeke ukusize. Tshintsha amadoda angeke ukusize. Nesikhalo esizwayo siyovalwa uJehova. Akakho omunye uNkulunkulu oyosivala lesikhala esenhliziyweni yakho. Siyawuvalwa. Siyawuvalwa. Please, kunesikhala ngani zakwethu. IBhayibheli encwadini ye-Ecclesiastes lithi umuntu angeke alala ayi-1, ngeke afudumale makalala ayi-1. Kunesikhala-ke esivala ukuthi kunomuntu empilweni yakho. Lisho njalo e-Ecclesiastes lithi ngeke ufudumale uyi-1. Bathi ngeke bewuphile kahle la ungekho uJehova. Kunesikhala esivala indoda. Kunesikhala esivala umntwana. Kunesikhala esivala umfazi. Kunesikhala esivala umsebenzi. Kunesikhala esivala ukuhlanganyela nabazalwane. Kube nesikhala esivala ukuthi unomndeni. Kube nesikhala esivala ukuthi unabazali. Bese kuba nesikhala esivala uJehova. Ungafaki into e-wrong esikhaleni esi-wrong. Ngoba ngeke ingene. Angeke ingene, ngeke ifithe lento. Ngeke ifithe lento. Romans chapter number 1 lithi sebakhonza ney'nkomo, bakhonza ney'nyoka ngoba abamfuni uJehova. Lithi wasiyabanikelela uJehova ekukhonzeni izinto zomhlaba. Lesikhala esempilweni yakho siyawuvala uJehova kuphela. Kuyophela inyanga, kuyophela imali ugijimisana ney'nyanga, kuyophela imali ufunana nosizo kuma-therapist. Sivala uJehova. The breaker of yokes is Christ. The savior of souls is Christ. The healer of men is Jesus in the morning. Awusibona sidala nje namhlanje, we have Jesus in our life. Simile nje siyakholwa, sembathiswa uJehova. Simile nje siyakholwa, sihlonyeliswa ubani? uJehova. uJehova. So methe kanjalo ngobuya ya nasihe hayi uso ungihola ezulwini Jesu ngibona ngethula ngizomethemba Jesu ngobuya Obeke zakho Nkosi yami uzongihola angiselele ezulwini. Jesu wangeshiya ngizomethemba Jesu. Hawu, hawu, hawu. Lift up your hands. Angiselele ezulwini. Wangethula, wangethula, wangeshiya. Ngizomethemba, uyayazi. Oh, Jesus. Phela leso angisekele ezulwini. Mina ngibonge. Unendoda ethulana umthwalo, unendoda ethulana umthwalo wesono, unendoda ethulana umthwalo, unendoda esusa ihlazo, inegama uJesu. Unendoda engakusiza, unendoda engakuhawukela, igama layo uJesu. Uthande izandla baba. Usebenze amaminitsi asele nale part lena yesibili, le part esiyikhepha manje yesibili engekho mnandi. Ngibona ngani ukuthi ngifuna uJesu? Baba, ungahlala nathi la ube sure ukuthi awumdingi, akuyamdingi. Singahlala nawe la ube sure ukuthi akanasikhala empilweni yakho, akusikhona isikhala empilweni yakho. Uyamdinga lo muntu abathi uJesus. Ngibona ngani ukuthi ngiyamdinga uJesu? Khona abantu abahlelana namhlanje, ubukeka umuhle ngaphandle, uyafa ngaphakathi, khona into ekudlayo. Uyamdinga uJesu empilweni yakho, uyamdinga uJesu empilweni yakho. Indoda ethulana umthwalo. Kunezinto ofuna ukuyiyekela kodwa ehluleka ukuyiyeka, kunezinto ofuna ukuhlukana nazo kodwa ukhona ukuhlukana nazo. Ikhona indoda eyekisana izinto, kukhona indoda ekukhiphe ey'ntwena, kukhona indoda ekwaziyo ukulamulela umuntu. Ize thi iBhayibheli uyedwa umlamuleli wabantu noNkulunkulu, igama lakhe uJesu. Ize thi iBhayibheli sinommeli ezulwini, ngoba uSathane accuse wonke malanga, kodwa sinommeli ezulwini ongakhona ukukusiza. Isona esingakavunywa esingathetheleli, kodwa esivunywayo siyathethelelwa. Isona esingakabikwa kuJehova esingathethelelwa, kodwa lesi esibikiwe siyathethelelwa. Father, help us kulobusuku namhlanje. Siyabonga bangwethu ukuthi khona abakhululekayo, khona abaphumulayo egibeni nabakuphi namhlanje. Siyabonga namhlanje bangwethu ukuthi khona abagibe abaphumayo, baphuma ey'ntweni zomhlaba, bachuze ukulandela wena, baphuma ey'ntweni zomhlaba, bachuze ukulandela wena, in the name of Hallelujah. Number one, ubona ngathi kuyamdinga uJehova. Proverbs 1 verse number 7: The fear of the Lord is the beginning of knowledge. Qala kokuhlakanipha kumesaba uJehova. But fools despise wisdom and instruction. Basikuyala nje, sikukhuza, sikubonisa ukuthi lempilo oyibona inhle emehlweni akho iyakufena, ubambelele kuyo, kusho kona ukuthi uyisiwula, ngoba ohlakaniphile uyamesaba uJehova, ohlakaniphile uyamethemba uJehova, ohlakaniphile uyamlandela uJehova, ohlakaniphile uyamlalela uJehova, ohlakaniphile uyalawulwa uJehova, ohlakaniphile uyavuma ukweluswa uJehova, ohlakaniphile uyavuma ukulawulwa uJehova, ohlakaniphile uyavuma.